Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 5 Ogos 2021. Batang Berita. Sarawak nadai penanggul ngamatka juluk ati bejadi tikas herd immunity tengan bulan Ogos tauka September bepun ari pemujur pengawa meri vaksin ba negeri tu naka ke diatu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Sarawak nadai penanggul bejadika pekara nya ari saup semua nyengkaum raban soldadu kelimpah timbal ke manah ari rakyat. Bejaku maya ke ngabas palan meri vaksin PPV Combat Medic Vaccination Team CMTV di Genturung Pendiau Kenyah enda jauh ari entara Sarawak enggau Kalimantan di Ulu Baleh sehari tu tadi, Iya mega madahka diri berasai lantang meda pemujur pengawa meri vaksin di Sarawak ke nyulut ari negeri bukai. Ngelansa tikas pengawa meri vaksin di sitak Kapit, iya madah sitak nya udah dulu ari langgur 80% alai udah datai ba tikas 84% ba dos kedua. Dulu ari nya, Kepala Menteri mendingka penerang bekaul enggau genturung pendiau nya nyengkaum pekara perengkaguna infrastruktur, pekara bekaul enggau peranak menua nya enggau program meri vaksin. Sama bela datai maya tu iya nya Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing, Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Profesor Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Negeri Datuk Amar Jaul Samion, Kaban Parlimen Ulu Rejang Datuk Wilson Ugak Kumbong enggau Panglima Medan Timur Leftenan Jeneral Datuk Marzuki Mohamad. Berita nangkan ke tu. Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, KKMM, besaup enggau Perbadanan Kemajuan Filem Nasional, Finas, numbuhka inisiatif Wang Turu Borneo Pitch at Pakej Rangsangan Industri Kreatif Malaysia, Prisma. Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, Datuk Saifuddin Abdullah madah, wang turu nya dikena ngemuntangka pengawa meri bantu ngagai sida ba industri seni kreatif di Sabah enggau Sarawak. Dan mudah-mudahan ini akan meningkatkan lagi prestasi, produksi dan juga membantu terutamanya pada zaman COVID-19 ini supaya penggiat-penggiat seni budaya dan industri kreatif kita ini boleh terus menjalankan tugas mereka, boleh terus menghasilkan bahan-bahan yang bermutu tinggi, juga untuk membangunkan modal insan dan menghasilkan harta intelek di kalangan penggiat dan pemain industri di Sabah dan Sarawak. Iya madah munyi nya maya bejaku ba pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU, Program Pelan Langkah Segera Ekonomi Industri Kreatif Pelaksana Finas enggau Sarawak Media Group SMG sereta nyuaka surat setuju terima SST Wang Turu Borneo Pitch at Prisma nengah aplikasyen Zoom sehari tu tadi. MOU tu disain Tuai Pegawai Eksekutif Finas Doktor Ahmad Idham Ahmad Nazri enggau Tuai Pegawai Eksekutif SMG Suhaimi Sulaiman lalu dikemataka Chairman Finas Zakaria Abdul Hamid enggau Chairman SMG Datuk Norhayati Ismail. Berebak enggau nya, Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Abdullah Saidol, ke bela bisi maya nya madah Perintah Sarawak enggau Perintah Besai deka terus chakah mantu sereta nyukung raban seni nengah wang turu. Saya yakin dan percaya dunia atau industri kreatif tidak akan mati dan akan terus bernyawa kerana pentas tempat mereka mempersembahkan hasil karya mereka ada dalam pelbagai platform di era digital. Sementara kerajaan sama ada negeri atau persekutuan akan terus berusaha untuk membantu dan menyokong warga seni dengan pelbagai cara termasuk sokongan dana, warga industri kreatif juga harus lebih bekerja keras mengembangkan daya kreativiti mereka dan peka dengan keadaan semasa dalam usaha untuk menarik perhatian dan minat masyarakat untuk menghargai hasil karya mereka, hasil karya masing-masing. Abdullah mega nambah perintah negeri ngelalu ke peransing perintah besai bejadi ke program pelaksana enggau Prisma nengah KKMM enggau Finas dikena nentuka industri kreatif terus mujur. Berita di Betong. Adun Layar Gerald Rentap Jabu minta kontraktor ngaga projek Jalai Sekatap Meribung Nanga Jelau Jelau Atas Batu Lintang nembuka projek nitih timpuh ke udah ditetapka. Naka diatu projek nya dipadahka laun 12% ari timpuh projek. Ketegal nya iya ngarapka kontraktor mutarka pekara nya laban ngira pengelantang peranak lima buah rumah panjai dia ti nganti projek nya tembu. Madah udah ke ngabas projek nya kemari, ku iya, projek 12.2 kilometer pemanjai nya bekenaka ungkus 39 juta ringgit. Nangkan ke nya, Gerald dipebasa bejadika program ngelepaska 15,000 iku anak ikan tengadak ba Sungai Layar di Batu Lintang. Program ke diatur Opis Betanam Betupi nya bela digulu Pegawai Opis Betanam Betupi Betong, Petrus Kang. Pejalai iya maya nya diteruska enggau pengawa ngabas projek ngaga laman kejat di Rumah Panjai Batu Lintang, Layar. Projek ke beungkus 100,000 ringgit nya digaga nengah agih belanja ari Program Transformasyen Menua Pesisir RTP. Berita di Kenawit. Adun Machan Allan Siden Gramong bisi datai ngabas dua iti projek RTP di Kenawit kemari. Projek tu iya nya projek ngemanahka jalai Rumah N Melaka di Nanga Poi enggau projek ngaga Dewan Serbaguna di Sungai Poi ke diatu benung digaga. Allan madah penembu dua iti projek nya ila deka mai pengelantang ngagai peranak rumah panjai nya. Berita diteruska enggau bisi 52 iku datai betuchuk vaksin dos keterubah kemari. Ari penyampau nya, 38 iku betuchuk ba PPV Dewan Suarah Matu lalu ke bukai betuchuk ba rumah diri empu nengah program mopping. Di PPV Dewan Suarah Matu, mensia mayuh tau datai terus tauka ngena chara walk-in lalu tebal agi sida ke datai mega iya ke enggai betuchuk vaksin sebedau tu suba. Sida ke betuchuk ba program mopping iya nya sida ke enda dapat mindah tauka OKU. Sida bela meri jaku terima kasih ngagai raban pengatur program nya ke udah datai ngelawa sida ke rumah. Ba berita nangkan ke tu, Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 7.0 baka ke dipadah Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kemari mai pengelantang ngagai orang dagang di negeri tu. Pekara nya mega mandangka Perintah Sarawak perintah ke mentas sereta beratika penanggul ke ditapi orang dagang maya pandemik Covid 19. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa iku sida betanyaka penemu bekaul enggau pekara nya lalu madahka berasai lantang ati sereta beterima kasih ngagai Kepala Menteri enggau Perintah Sarawak. Kita sebagai usahawan di negeri Sarawak mengucapkan berbanyak terima kasih di atas usaha dan inisiatif daripada Kerajaan Negeri Sarawak yang berusaha untuk membantu usahawan-usahawan yang ada di negeri Sarawak. Seperti bantuan-bantuan yang sebelum ni seperti penjana, PSU daripada Kerajaan Persekutuan juga sedikit sebanyak membantulah kita usahawan untuk mengurangkan sedikit beban terhadap kesan COVID-19 yang melanda negara kita hampir 2 tahun. Jadi melalui bantuan BKSS 7.0 sebanyak 10,000 ini, insyaAllah kita pun mengharapkan, kita masih menunggu bagaimana untuk membuat permohonan. Kita mengharapkan supaya permohonan ini dapat membantu ramai lagi usahawan-usahawan yang begitu terkesan terhadap COVID-19 yang melanda negara kita amnya dan usahawan di negeri Sarawak khususnya. Amat membantulah, terutama sekali kepada kami orang yang baru start nak operation balik, sebab before tu masa PKP seperti yang kita orang sedia maklum, kami orang sedang agak terkesan lah. Pekerja gaji paksa bayar, tapi projek siapa jalan, site banyak tutup lah. So alhamdulillah lah, dengan bantuannya amat membantu kami orang peniaga-peniaga tu lah. Terima kasih lah kepada CM sebab beri bantuan kepada kami orang yang terkesan tu. Saya amat berterima kasih lah kepada Ketua Menteri kita kerana memandang juga kepada kami orang yang SME tu, sebab kami orang pun agak-agak juga terjejas disebabkan oleh pandemik yang berlaku kepada kita. Dengan bantuan yang one off tu, at least dapat membantu memang sebab sedikit daripada sudut kewangan lah. Kami orang berharap dengan bantuan tu dapat memajukan lagi industri kami orang lepas tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas Channel di YouTube.